sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad, kan kaso Reco 3, matao nin mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores, kan sa tong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon, kabusyan, maaantabayanan kada Miyerkules, alas 9 ng pagkaaga hasta alas 9:30, digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan, ang program host, Ann Rochi Nacario Iraula.
Uy, Madi, nagmamadali ka baga? Iyo amiga, mabayad kaya ako kay ning konsumo sa kuryente. Dugay naman baga, Madi. Pasublian na muna sa kuya ang kwarta mo. Pasensya na amiga, pambayad ko talaga ini sa Kasureko 3. Ibinalik na kaya baga kan Kasureko 3 ang one bill putol policy. Amiga, dipisil pag maputulan ng kuryente. Apisar sa perwisyo huli sa diklom asin arasahas, igawa man din 168 pesos na reconnection fee. Uy, pambakal na yan ni 4 na kilo nin bagas. Saka pag due date na, dakul na ang pila. Dakula talaga ang abala pag ang konsumo sa Kasureko, ipasipara sana. Ay, iyo, Madi. Padaraman lugod ako kay ning partial kong bayad. Amiga, dahil tabi nag-aako ng partial payment, ang Kasureko 3, 1 month bill tabi ang pagbayad sa inda. Magbayad sa tamang oras sa konsumo sa Kasureko 3. Tanga ni serbisyo, ma-enjoy mo an on-time na pagbayad na kulang tabang sa electric cooperative. Kung maputulan, matapos magbayad kan 168 pesos na reconnection fee, mahalat pa nin 24 oras bago maibalik ang kuryente. Sarong pagirumdom, hatod sa Indo kan Kasureko 3 sa pamamayo ni Engineer Wilfredo Boxit, Acting General Manager, Board of Directors, asin kan bilog na employees and staff kan Kasureko 3. It's time to begin. Now count it in. 5, 6, 7.
Kaka